Señor, una vez más vengo delante de ti en esta mañana para alabarte y darte gracias por un nuevo día que me concedes vivir. Quiero vivir este día con alegría, con ganas de ser plenamente feliz. Quiero entregarte mi vida. Pongo mi ser en tus manos. No soy digno de que entres en mi casa, pero tú has decidido amarme tal y como soy. Por eso, confiado en tu misericordia, te entrego mi corazón, mi vida, mi historia. Te entrego todas las cosas que no entiendo, esas que suceden y nos dejan sin ninguna explicación. Gracias, porque a pesar de mis limitaciones, tú actúas en mi vida y me ayudas a ser mejor. Gracias porque para ti no hay nada imposible y siempre actúas con poder sobre mi vida. Gracias porque me has capacitado completamente para salir adelante, porque me has dado dones suficientes para luchar sin miedo. Te pido que sigas haciéndome capaz de vencer las situaciones que vienen contra mí. Dame valentía para no huir a los problemas, sino para salir con plena confianza de que en ti soy más que vencedor. Me lleno de tu presencia y confiando en tu amor infinito, clamo a ti para que, por la efusión de tu Espíritu Santo, vengas a renovar mi corazón. Te pido fortaleza y luz para asumir que no todo es como quiero, para luchar por cambiar lo que puedo y para aceptar lo que no está bajo mi facultad cambiar. Te alabo y te bendigo y te pido que me des en este día la capacidad de encontrarte en cada una de las personas que vea y ser testimonio de ti para todos. Gracias, mi Dios, estás conmigo en mi vida, en lo que soy, metiendo tu mano en mi historia. Contigo a mi lado no vacilaré, no temeré. Por eso hoy clamo que voy a ganar la batalla, pues mi escudo eres tú, mi fortaleza, la espada que defiende mi ser. Te he visto, he sentido tu protección, tu amor. Quiero darte gracias porque día tras día te presentas en mi vida, porque cada vez que te necesito puedo encontrarte, porque en medio de las dificultades y limitaciones tú permaneces fiel. Con tu presencia rompes las cadenas de mis miedos y me impulsas a conquistar la vida que me has dado. Te pido que me regales la capacidad de ser cada día más fiel, de poder encontrarte en las pequeñas cosas, de sentirte en cada momento junto a mí, caminando conmigo. En ti confío, en ti soporto mi ser y mis luchas, mi día y mi historia. Al comenzar este día, mi boca canta, alaba. Mi ser se alegra en ti, porque nadie puede alejarme de tu amor, porque nadie puede apartarme de tu presencia. Grande eres, bueno más que toda lógica. Te alabo y te bendigo, porque me das la fuerza suficiente para seguir venciendo las dificultades sin miedos sin inseguridades, sino con confianza y valentía. Bendito y alabado seas por siempre, porque eres fiel, porque me amas. Pongo todo en tus manos, confiado en que son el mejor lugar donde pueden estar. Amén. El Señor reina vestido de majestad, el Señor vestido y ceñido de poder. Así está firme el orbe y no vacila. Tu trono está firme desde siempre y tú eres eterno. Levantan los ríos, Señor, levantan los ríos su voz, levantan los ríos su fragor, pero más que la voz de aguas caudalosas, más potente que el oleaje del mar, más potente en el cielo es el Señor. Tus mandatos son fieles y seguros. La santidad es el adorno de tu casa, Señor, por días sin término. Alabad al Señor en el cielo, alabad al Señor en lo alto. Alabadlo todos sus ángeles, alabadlo todos sus ejércitos. Alabadlo sol y luna, alabadlo estrellas lucientes, alabadlo espacios celestes y aguas que cuelgan en el cielo. Alaben el nombre del Señor, porque Él lo mandó y existieron. Les dio consistencia perpetua y una ley que no pasará. Alabad al Señor en la tierra, cetáceos y abismos del mar, rayos, granizo, nieve y bruma viento huracanado que cumple sus órdenes, montes y todas las sierras, árboles frutales y cedros, fieras y animales domésticos, reptiles y pájaros que vuelan, reyes y pueblos del orbe, príncipes y jefes del mundo, los jóvenes y también las doncellas, los viejos junto con los niños, alaben el nombre del Señor, el único nombre es sublime. Su majestad sobre el cielo y la tierra en la crece el vigor de su pueblo alabanza de todos sus fieles de Israel su pueblo escogido Cristo alegría del mundo resplandor de la gloria del padre bendita la mañana que anuncia tu esplendor al universo en el día primero tu resurrección alegraba el corazón del Padre. En el día primero, vio que todas las cosas eran buenas porque participaban de tu gloria. La mañana celebra tu resurrección y se alegra con claridad de Pascua. Se levanta la tierra como un joven discípulo en tu busca, sabiendo que el sepulcro está vacío. En la clara mañana, tu sagrada luz se difunde como una gracia nueva, que nosotros vivamos como hijos de luz y no pequemos contra la claridad de tu presencia. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Creo, Jesús mío, que estás real y verdaderamente en el cielo y en el Santísimo Sacramento del altar. Te amo sobre todas las cosas y deseo vivamente recibirte dentro de mi alma, pero no pudiendo hacerlo ahora sacramentalmente, Ven a lo menos espiritualmente a mi corazón, y como si ya te hubiese recibido, te abrazo y me uno del todo a ti, Señor, no permitas que jamás me aparte de ti. Amén. Gracias por acompañarnos. Si te ha gustado esta oración, comparte con tus familiares y amigos, y así a ellos también les sea de bendición. Dios te siga llenando de bendiciones.